Tsoom mloog tsoom saib sawv daws, ntev ntev los lawm kuv dab neeg tub ntxhw tsis tau muab coj los piav rau peb sib cog mloog na. Yog li ntawd kuv dab neeg Lis Voos yuav muab zaj me dab neeg tub ntxhw phaj 20 no los yog ntu 20 ib no coj los piav rau peb sib cog mloog saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab tias nej yuav lauj nej lub me sij hawm los nrog kuv sib cog mloog seb phaj 21 no tub ntxhw thiab Txum thiab Thaiv lawv ho yuav sib tawm tsam ua li cas, tom ntej no yuav lom zem ua li cas na. Nyob li ntawm tub ntxhw ces nws kuj nyob rau lub zej lub zos ntawd lawv kuj nyob ua noj ua haus. Vim tub ntxhw kaaj zaj khawv koob nplaim taws ua rau niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos lawv ua noj ua haus, tub ntxhw los nrog lawv nyob. Lawv mus ua liaj ua teb, mus luaj, tub ntxhw yeej tsis luaj li na. Tsuas xyuas kiag hais tias lub roob los yog lub hav zoov no ces yeej tus thiab yeej zoo xwb. Ces tub ntxhw cia li nqa tub ntxhw lub nruas ntawd mus ntaus tias, Nthe ve, nthe ve, xyoob ntoo vau kom tag na. Ntha va, ntha va, xyoob ntoo vau kom tag na. No ces ib hmo tag kis ces koj mus ces yeej cuag luaj teb lawm xwb no na. Ces koj ntsia ces yeej daj rwb rhuv lawm xwb ntag. Tau muaj thaj tsam peb plaub hnub xwb ces tub ntxhw cia li mus ua khawv koob nplaim taws hlawv xwb no na. Hlawv cov ntoo cov teb no ces cia li tuag daj rwb rhuv kub hnyiab tag lawm, ces tshuav tej me cav loj nyob hauv, tej me cav me kub hnyiab tag lawm, ua rau tsis muaj tag nrho, ua rau cov neeg Pha Mab los yog India ntawd lawv kuj muaj siab thiab lawv kuj xav hais tias, Ub, ib tug kwv tij Hmoob no yuav muaj txuj zoo thiab npaum li no lawm. Cas peb tuaj luaj teb nto tsheej hnub tsheej hli, kaum tawm hnub xwb, nws tuaj luaj ib hmos xwb ho zoo li no. Txog caij ua ces ua, txog caij hlais ces peb hlais zom zaws xwb tsis pom nws tuaj hlais. Ua cas nws qoob loo ho los rau hauv vaj hauv tsev tag lawm? Yog zoo li no, peb yuav tau cia nws los ua ib tug txiv xeev laus nyob rau hauv peb lub zej lub zos no tsis pub mus ntxiv rau tom ntej lawm. Ces tub ntxhw kev ua noj ua haus ces yeej tsis nrog leej twg txhawj leej twg txob li. Ces thaum tub ntxhw lawv mus cog nplej cog ub cog no tag rau hauv, luag tej cog tub ntxhw yeej tsis mus cog li, kaj ntug tag kis. Thaum yuav tsaus ntuj ces tub ntxhw mus txheev tub ntxhw zaj khawv koob uas ntsaum ntawd, kom cia li nqa cov me noob nplej no coj mus faus txhua txhua rau hauv xwb. No ces ib hmo tag kis ces cov ntsaum ntawd yeej mus muab cog tag, muab faus av log av hauv tag lawm. Ces mus ntsia ces yeej cuag li tib neeg cog lawm xwb na. Ces dhau qhov ntawd los lawm, tej qoob tej loo los yeej loj yeej zoo yeej siab mos nyoos tuaj mus, tej nroj los yeej fab ntom nti los lawm xwb. Ua rau kwv tij neej tsa, tej niam tej txiv nyob rau lub zos ntawd lawv yeej xav hais tias ua cas tub ntxhw yuav tsis tuaj dob tej nroj no li. Lawv kuj mus dob dob ntev ntev los yeej tsis tag. Nyob ntsia cov nroj kuj hlav txij li hauv caug tag nrho lawm, ua rau cov nplej tuaj hauv cov nroj tuaj saud tag. Ces tub ntxhw mus txheev tub ntxhw zaj khawv koob nplaim taws ntawd, tub ntxhw cia li mus muab hlawv, muab hlawv ua khawv koob hlawv tag rau tej xyoob tej ntoo tej nroj tej tsuag hauv tuag tag daj rwb rhuv. Tab sis yog cov nplej ces ho tsis kub thiab tsis ua cas li ntag no na. Ua rau nplej mos nyoos ntsuab xiab tuaj lawm xwb. Zaj khawv koob no yog ib qho zoo tshaj plaws tshwm sim nyob rau peb Hmoob lub neej uas luaj teb ntov ntoo tsis tau kev dob nroj ua dab tsi li na. Ces zoo li ntawd ua rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij ntawd lawv kuj nyoo thiab lawv kuj ua muaj siab cia siab, lawv kuj tuaj thov Tub Ntxhw mus pab lawv ua. Yog li ntawd lawv kuj tau los cog lus rau Tub Ntxhw hais tias, txij hnub no tod me tub koj txhob ua noj lawm, cia peb mus luaj teb ntov ntoo, ces peb ua peb pub koj noj xwb. Ces Tub Ntxhw kuj mus pab lawv dob. Tub Ntxhw tsuas hais rau lawv hais tias, ua no na, nej yeej meem kav tsij los pw tsaug tsaug zog, tsaus ntuj tag kis ces nej mus xyuas ces nej tej nplej tsis muaj nroj li los, txhua txhua daim teb li na. Nyob rau ntawm lawv sab uas puas Tub Ntxhw cov ntawd ces hmo ntawd ces lawv los pw lauj, vim yog yuav ua nruab hnub no ces lawv pom cov nplaim taws cig ces tsam lawv ho ceeb thiab ho ntshai tias tsam ho leej twg ho tuaj hlawv cov nplej kub hnyiab tag ces lawv ho ntshai no na. Ces Tub Ntxhw hlawv tsaus ntuj xwb ces tag kis ces lawv mus lauj. Mus saib ces ua cas nroj tuag tag, daj rhuv cuag dej kub hlab xwb, tej nplej ces mos nyoos ntsuab xiab tuaj lawm xwb. Ces ua rau Tub Ntxhw cov khawv koob no pab tau cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyob rau hauv lawv lub zos hauv ua tau yam ua noj ua haus kaj siab lug na. Ces nyob li ntawm Txum thiab Thaiv nkawd, nkawd yeej tseem sib sab laj yuav piav los txog rau tom nkawd. Yog li ces nkawd kuj tseem sib sab laj thiab sib tham hais tias, yog zoo li no tus me nyuam Hmoob los yog tus me nyuam Tub Ntxhw no cas yuav muaj txuj zoo tag npaum no. Txum thiab Thaiv nkawd sib tham sib cog sab laj nyob rau tom niam dav teb. Nkawd sib tham vim yog nkawd yog ob tug neeg uas nim no nyiam nyiam huab noj huab haus, nyiam ua neeg phem, nrhiav neeg yos neeg, ntaus thiab tua rau ub rau no xwb. Nkawd ua lub no noj lub no haus xwb, ces ua rau tej niam tej txiv tej kwv tej tij nyob rau lub zej lub zos ntawd, lawv yeej tawm tsam tsis laib ob tug no, ces lawv kuj nim no cia nkawd ua li ntawd xwb no na. Ces Txum thiab Thaiv nkawd sib tham sib cog sab laj hais tias, yog zoo li no ces cia nkawd uas yuav rov qab tso cov tub txib tuaj mus tua Tub Ntxhw li thaj tsam rau leej ntawd no na. Ces nyob li ntawm nkawd sib tham dhau los li ntawd lawm, ces yog li ntawd nyob rau muaj ib hnub Tub Ntxhw lawv muab tej qoob tej loo no sau los tag rau thaum lub caij ntuj qhua ntawd lawm, ces Tub Ntxhw tsis paub txog dab tsi, Tub Ntxhw thiaj li tawm tuaj mus taug kev tuaj mus ua si, tuaj mus ncig teb ncig chaw rau tom tej pem tej seb puas muaj chaw zoo ua noj li cas no na. Ces Tub Ntxhw tseem caij Tub Ntxhw tus txiv nees taug kev rhais roj nruas tuj toog tuj toog taug kev tuaj lawm. Tuaj tuaj mus rau lub zos ntawd pob sab nraum ub ua rau ntsia ntsoov rau niam dav teb lawm ntag. Ces Tub Ntxhw nkawd thiaj li tuaj mus txog ntua nraud, ua ciav cas tuaj mus ntsib uas Thaiv thiab Txum nkawd cov neeg phem tuaj txog nraud. Tab tom tuaj muaj ob tug hluas nkauj thiab ob tug hluas nraug lawv plaub leeg. Lawv tab tom tuaj sib tham nyob rau ntawd, lawv tuaj de txiv qaub txiv hmab txiv ntoo noj. Lawv tuaj de noj sib tham, pab neeg phem ntawd tuaj txog ces li tuaj muab ob tug neeg ntawd ntaus thiab muab uas khi. Lawv tseem tab tom muab ntaus muab khi ua rau ob tug txiv neej ntawd kuj raug mob thiab ntshav ncauj ntshav ntswg ri sua ua rau lub zog yuav luag tag, tsis muaj ib qho zog, vim lawv yog neeg loj muab ntaus. Ob tug neeg no nws yog neeg uas India xwb. Ces yog zoo li ntawd, ob tug hluas nkauj ntawd kuj tau quaj tau qw, lawv yuav muab mos ua dev ua npua. Ua ciav cas Tub Ntxhw tuaj txog tim no, ua ciav cas hnov quaj zoo li suab neeg rau sab tid. Nkawd thiaj li nplawm si nees, caij nees ntws cawv nrooj tuaj mus. Tus txiv nees dhia tswb nrov ziag tuaj lawm ntag. Yog tsis dhia ceev tiag tid yuav tsum muaj teeb meem tshwm sim xwb, hnov suab neeg quaj no yuav tsum yog muaj neeg phem ua xwb. Ces tub ntxhw thiaj li tau dhia ceev ceev li ntawd caij nees tuaj mus txog ntua cas pom nim no uas rau leej neeg phem ntawd muab ob plaub tug neeg ntawd khi thiab ntaus li ntawd, tab tom ib tug muab rab ntaj twb nkaus rau tus ntxhais hluas nkauj hauv siab tias, cia li pw ntawm koj, wb yuav raws muab koj ua dev ua npua, ua ciav cas hnov lub tswb nees nrov ziag tuaj tshwm plaws, tsa hlo qhov muag saib ua ciav tub ntxhw tshwm plaws rau ntawd. Ob tug nres nkaus tshem loo rab ntaj ua rau ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd tsis nco qab quaj ntsia rheev rau tod. Tub ntxhw caij nees kom zos los ti nkaus, ces nkawd tso plhuav ntawd muaj ob tug neeg tawm plaws los tias, Ob, ib tug kwv tij, koj tuaj mus dab tsi? Ob, kuv yuav tuaj mus kev deb xwb, nej ua dab tsi ntawm no? Ob, tus kwv tij, peb ua tuaj ua si rau ntawm no xwb. Ua ciav ntsia kiag sab tod thiab sab pem, ob tug txiv neej ntuav ntuav ntshav thiab ntsej muag los ntshav tag. Ob tug hluas nkauj thiaj li ntshai tias tsam yog neeg phem dua thiab, vim ntaj los yeej npaj txhij, ces hluas nkauj maj mam tshwb tshwb pob tw dua pem. Tub ntxhw tseem hais tias, Ob tug kwv tij, neb ua dab tsi li ko rau ob tug muam ntawd? Yog zoo li no, nej yog neeg tib co neeg xwb, tsis tsim nyog nej yuav ua li ko. Ces ob tug neeg, cov neeg phem rau leej neeg ntawd tseem tig loo los twb nkaus ntaj rau tub ntxhw hais tias, Yog koj tsis xav tuag, koj txhob los cuam tshuam txog peb txoj kev ntawm no. Qhov no yog peb txoj kev noj kev haus. Yog koj tsis xav tuag ces koj yuav tsum mus koj xwb. Tub ntxhw thiaj tias yog tsis daws cov teeb meem no ces cov ntxhais no kawg tuag xwb. Tub ntxhw thiaj hais tias, Cov kwv tij, zoo heev, yog neeg phem li nej, kuv xav hais tias xyov kuv yuav tuag los xyov yog nej yuav tuag. Txhob ua li ko. Lawv thiaj li rho loo ib leeg ib rab ntaj dhia kiag lawv peb leeg tod rov los. Tseg peb tug ntawd saib cov neeg uas lawv yuav muab tua ntawd, thiaj los nrog tub ntxhw sib tawm tsam, lawv sib ntaus sib tua, sib theev ntaj sib ntaus ntaj, nrov nrib nrib nreeb nreeb rau ntawd, ua rau yeej tsis muaj tog twg yuav swb. Tub ntxhw thiaj ntaus ib nrig ib ntaj, ua rau ob tug ntog ob nrig nphau rov tod ntuav ntuav ntshav. Tub ntxhw muab rab ntaj ntxig kiag hauv hnab, rho loo tes mus thaiv lawv cov ntaj, lawv tua tawm txim liab pes vog xwb, lawv yeej ntshai kawg nkaus, ua rau lawv kuj ntshai, lawv kuj txav zog tom ntej. Tub ntxhw thiaj tib kiv ntaj tom no rov tuaj mus, ua rau ib tug neeg phem ntawd caj dab tu nrho tuag zooj nyoos rau ntawd. Ces cov thiaj li txav zog rov tom ntej. Tub ntxhw hais tias, Yog nej tsis xav tuag ces nej kav tsij mus, nej cov neeg phem ko, nej tus thawj coj yog leej twg? Lawv thiaj teb hais tias, Ub, ib tug kwv tij, peb tus thawj coj ces tseem yog Thaiv thiab Txum nkawd ntag. Zoo heev, yog nkawd xwb ces kuv hais rau nej na, kuv tseg nej txoj sia, ces nej ciaj, kuv muab nej txoj sia tua, nej kawg tuag. Yog li ntawd nej mus hais rau nej tus thawj coj Thaiv thiab Txum nkawd tias kom tseg txoj kev huab noj huab haus zoo li no na. Ces yog li ntawd, tub ntxhw thiaj li muab lawv tua, thiab muab lawv ua nim no, ua li ntawd rau kom uas Txum thiab Thaiv nkawd cov neeg no cia li khiav rov qab mus cuag nkawd xwb. Ces lawv thiaj li muab sib ntaus sib tawm tsam li no, ces tub ntxhw thiaj li muab lawv tua li no. Ces lawv thiaj li rov qab sam nees ntws rov qab los mus tsev lawm. Ces ua rau lawv kuj ntshai tub ntxhw tag nrho. Ces cov neeg phem ntawd tub ntxhw thiaj li ua khawv koob thiab tshuab tsuag tsuag foob tej qhov riam qhov txhab uas los ntshav ntawd rov zoo li qhov qub. Ces Tub Ntxhw ua tsuag tsuag lawv ntawd tag rau lawv ces lawv thiaj ua Tub Ntxhw tsaug tias, Ob, ua koj tsaug na ib tug kwv tij, koj los cawm tau peb txoj sia lawm, yog tsis muaj koj ces pab neeg phem no yuav muab peb tua ces peb kawg tuag hov ntawm no lawm. Ua koj tsaug. Tub Ntxhw thiaj hais tias, Ob, ua li na, kuv tsis yog ib tug neeg phem, kuv yog ib tug neeg zoo xwb. Kuv yuav los pab niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog li ntawd zaum no kuv daws tau nej txoj kev phem kev tsis zoo lawm, nej rov mus vaj mus tsev nyob rau pem nej zej nej zos na, kuv yuav taug kev deb no los mus lawm. Ces Tub Ntxhw thiaj li taug kev ib nyuag pliag ntshis rov tom ntej, Tub Ntxhw thiaj li los los mus ntsia cas zoo li yuav tsaus ntuj tiag thiab. Tub Ntxhw thiaj xav zoj hais tias, Ob, yog li ntawd ces xyov yuav ua li cas, cia maj mam mus lawm tod seb zoo li cas. Mus mus txog tom ib lub hav zoov tsaus ntuj lawm, Tub Ntxhw thiaj li mus pw rau tod. Ces nyob li ntawm Txum thiab Thaiv nkawd cov neeg ntawd thiaj dhia rov qab mus txog tom nkawd, thiaj mus hais rau nkawd hais tias, Ub, muaj ib tug me nyuam tub Hmoob mas muaj txuj tas siab nrho na. Peb mus ntsib tod, muab peb ntaus peb tua raug sab ua rau ib tug kwv tij tuag caj dab tu nrho lawm. Nkawd yeej xav hais tias yuav tsum tsis yog leej twg, cov muaj txuj no yuav tsum yog ib tug kwv tij Ntxhw uas yog tus ntawd thiaj muaj txuj xwb. Tus me nyuam Hmoob no tsis yog ib tug neeg dog dig li, yog ib tug neeg muaj txuj tiag tiag li. Yog zoo li ntawd ces Tub Ntxhw thiaj los pw rau ntawm lub hav zoov ntawd lawm. Ces nyob li ntawm Txum thiab Thaiv nkawd cov neeg ntawd los piav tas li ntawd rau nkawd, ces lawv thiaj li npaj sawv daws npaj tso yuav taug kev tuaj puav Tub Ntxhw ntaus tua, vim nws tuaj ib leeg xwb ces lawv yuav tuaj tua kom tau nws pov tseg tsis pub nws rov qab li no na. Ces nyob rau ntawm hmo ntawd lawv sib tham li ntawd tag, kaj ntug tag kis ces Tub Ntxhw thiaj li rov noj tsuag tsuag tshais rov caij nees ntws nplawm nees si taug kev tuaj lawm ntag. Tuaj mus ib nyuag tav su dua ntawd lawm ntag, hnub qaij nroos lawm. Ua ciav tuaj ntsib tau Thaiv thiab Txum lawv sawv daws kuj caij nees tuaj zom zaws lawm thiab ntag. Lawv kuj tuaj sib ntsib rau tom ib lub me tiaj vos hav. Lub tiaj ntawd nws muaj ntoo loj ntoo me sib nyob txuam pes ntxaws rau hauv, lawv thiaj li tuaj mus sib ntsib rau hauv. Ces Txum thiab Thaiv nkawd thiaj hais tias, Ub, zoo siab ib tug kwv tij, cas hnub no rov ntsib koj dua zaum no thiab. Yog li ntawd ua li no, tej zaum koj yuav muaj taw tuaj tsis muaj taw rov na ib tug kwv tij. Ces Tub Ntxhw thiaj xav hais tias, Zoo ntau, yog yuav hais txog cov teeb meem ko xwb ces kuv yeej hais tias xyov nej tuaj puas muaj taw rov, nej tuaj coob ces tuag coob npaum li ntawd xwb. Lawv ua rau Txum thiab nim no uas Thaiv nkawd mas ntshav nce ntsej muag tag nrho, vim Tub Ntxhw yog ib tug neeg me me, tsis yog neeg loj. Txum thiab nkawd ob tug neeg no mas yog neeg loj caj npab ntug ntoob ntag, luaj caj npab dais li luag hais xwb. Cov nyav no tsis yog neeg me, cov nyav no yog neeg loj, hwj txwv tuaj plaub kom nyos, tsis paub hais lag log rau ob sab, yuav rho ntaj yuav rho riam ntag. Ua rau Tub Ntxhw thiab lawv sib zam zom pes zaws, lawv tau sib ntaus sib tawm tsam ob peb nyuag teg ntawd tag nrho. Ces Tub Ntxhw kuj tsis raug mob, lawv los tsis raug mob. Ces nkawd thiaj xav hais tias yog zoo no cia cov tub txib los tua ntaj nrog Tub Ntxhw seb yuav heev npaum cas tso. Txum thiab Thaiv nkawd thiaj li xa nkawd cov tub tua ntaj los nrog Tub Ntxhw tua ntaj. Lawv thiaj sib tawm tsam tua ntaj nrov nrib nrib nreeb nreeb, sib tua ntawv nthav tib pliag. Ua ciav Tub Ntxhw txiav Tub Ntxhw cov khawv koob thiab cov ntaj tuaj mus rau lawv cov tub tua ntaj ntawd ua cov ntaj ntawd kub hnyiab thiab tu tag nrho lawm, ua rau Txum thiab Thaiv nkawd mas mob siab tshaj plaws qhov ntawd ntxiv li, ua rau cov tub tua ntaj tus tuag los muaj, tus raug mob los muaj, nyias ntuav nyias ntshav zom zaws rau ub rau no, ua rau Tub Ntxhw chim siab thiab npau taws pes vog tias, yog leej twg muaj txuj npaum cas yeej meem txav zog los ntawm no, nej cov nyuag ntawm ko yuav muab nej txiav caj dab kom txhua tus tsis pub dim ib tug li. Ces yog li ntawd Tub Ntxhw thiaj chim siab thiab npau taws hais kiag li no rau lawv, ces Txum thiab Thaiv nkawd thiaj tias, Ub, yog zoo no ces yuav cia nkawd rov mus sib tawm tsam nrog Tub Ntxhw tso. Lawv sib dhia plhaw los rov los nrog Tub Ntxhw sib tawm tsam rov tua ntaj sib ntaus nrig, vim lawv muaj zog heev, ua rau Tub Ntxhw ntog ob peb nrig nphau rov tod. Lawv neeg loj muaj zog heev, Tub Ntxhw thiaj xav zoj tias yog tsis siv txog cov khawv koob txiav tes txiav taw yuav tsis yeej txog li no, tsis siv txog cov khawv koob tua nplaim taws thiab ntaus lij xeeb yuav tsis yeej cov no, vim yog lawv neeg muaj zog heev. Tub Ntxhw thiaj rov siv txog cov khawv koob no txiav tuaj mus tua rau lawv cov neeg ntawd, ua rau lawv cov neeg, ua rau Txum thiab Thaiv nkawd ib leeg ntuav ib khaw ntshav. Vim qhov nkawd ib leeg ntuav ib khaw ntshav no, vim nkawd xav hais tias tsis muaj ib tug tib neeg yuav muaj txuj thiab zoo npaum li no. Ces Txum thiab Thaiv nkawd thiaj li lawv raug sib ntaus sib tua ib nyuag pliag ua rau nkawd ntuav ntuav ib leeg ib nyuag qho me me ntshav. Nkawd yeej muaj tso ntshai thiab muaj tso xav tias yog vim li cas tus me nyuam Hmoob no yuav muaj txuj thiab muaj ci zoo tag npaum no yuav ua rau lawv sawv daws raug mob raug tuag zoo li no nyob rau ntawm lawv teb lawv chaw. Lawv thiaj tau txiav txim siab rov koom tes thiab ua cov khawv koob tua tuaj mus kom tsis pub Tub Ntxhw yuav los mus ua tua tau lawv. Tag nrho lawv cov tub txib tub txuas uas coob tag nrho ntawd thiab Txum lawv Thaiv tag nrho lawv sawv daws tib npaj dhia tod rov tuaj, cov ntaj thiab cov hmuv tsis paub hais ya cuag tog pas tod tuaj. Tub Ntxhw tib kiv ntaj thiab ntaus zaj khawv koob cheem lawv cov ntaj tom no, ua rau lawv ntaj tsa ntaj, cov hmuv ces kub hnyiab tag nrho, ua rau cov tib neeg tsis rhais tau roj tsis tau ruam li. Sawv twg nyob twg ua tau ib ce txhav tag nrho ntaus tsis tau. Tub Ntxhw dhia rhees mus tom no, xa ob peb nrig rau Txum thiab Thaiv nkawd taub hau ua ntshav si laws, ua rau nkawd xam maj ntaus tsis tau li. Nkawd cia li xav hais tias yog zoo li ntawd ces cia nkawd ua tus nyoo Tub Ntxhw tso, thov kom Tub Ntxhw tso nkawd. Tub Ntxhw chim siab thiab npau taws ua khawv koob nplaim taws tua rau cov tub txib ntawd, tua tib teg tom no tuaj mus hlawv ua nws kub hnyiab tag nrho lawm ib nrab, ua rau Txum thiab Thaiv nkawd thiaj xav hais tias, Ob, thov txim, yog ib tug kwv tij, yog koj muaj ib zaj txuj ci zoo npaum li ko, ces thov tseg wb txoj sia. Vim yog zoo li no, ces Tub Ntxhw thiaj xav hais tias yog cov neeg phem no yus tseg ces yuav muaj teeb meem tshwm sim tom ntej dua ntxiv, cia txiav txim siab muab tua pov tseg. Tub Ntxhw thiaj li ntaus lub nrig luj xeeb tom no mus tib teg Thaiv taub hau tawg rhe ob sab, Thaiv tuag zooj nyoos ntawd yeej tsis vau li, taub hau tawg tag sawv ntseg ntso, vim nws tsis tau daws nws cov khawv koob ntawd ces yeej tsis vau li, ua rau Txum ces ntshai tag nrho, vim rau qhov tias Thaiv ces taub hau tawg tag ntshav hlwb dhia tag nrho lawm. Lawv yeej tsis muaj leej twg yuav dhia los ntaus tau, vim lawv ib ce txhav tag, tsuas yog lub qhov ncauj hais tau lo lus xwb, ua rau Txum ces ib ce tshee na cuag nim no uas dab tsi xwb. Ces Txum thiaj tsa ncauj thov tias, Ib tug kwv tij lauj, thov koj tseg kuv txoj sia. Txij hnub no mus kuv yuav mus ua neeg zoo, kuv tsis ua neeg phem nyob rau tom zej tom zos lawm. Ces Tub Ntxhw thiaj xav hais tias, Yog li cia koj mus nyob rau tod, yog koj tseem ua neeg phem ne koj yuav hais li cas? Yog kuv mus txog tod kuv mus ua neeg phem ntawd, yog li ntawd tom qab koj rov tuaj txog koj ua li cas los yeej kam tag nrho, muab kuv tua kiag thiab muab hlawv li cov uas tub txib ntawm no los kuv yeej txaus siab tuag lawm. Yog li ntawd Txum cog lus li no rau tub ntxhw, tub ntxhw thiaj txiav txim siab rov thim zaj khawv koob ntawd tag nrho, ua rau Txum ib ce rov muag ncees li qhov qub tag nrho mus taus kev, Txum thiaj rov los mus nrog li tsib rau leej kwv tij ntawd lawv rov tag nrho. Ces yog li ntawd tub ntxhw thiaj tau hais rau Txum tias, yog li no ib tug kwv tij na, nyob rau nej sab niam dav teb no tsuas muaj nej thiaj yog neeg phem xwb. Yog li hnub twg kuv tuaj txog ces nej tseem ua neeg phem yuav tsis tseg neb txoj sia cia na. Txum thiaj tau lees cov lus no tag nrho lawm, Txum thiaj rov qab los dua tom zej tom zos lawm. Ces tub ntxhw thiaj li rov caij nees rov qab los tom no lawm. Yog li ntawd tub ntxhw thiaj rov qab los mus vaj mus tsev. Nyob li ntawm tub ntxhw zaj dab neeg ntu 21 los yog ntu 20 no, kuv muab tham xaus li no. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog tsoom saib sawv daws yuav lauj lub sij hawm los nrog peb sib cog mloog ib tug me nyuam tub ntxhw los yog me nyuam tub Hmoob no keej txuj keej ci kawg nkaus, vim lawv muaj cov khawv koob no, seb tom ntej no nws ho yuav, cov txuj ci no ho yuav mus ua li cas. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws na.